qaib nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Hnub no ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis kuv kuj muaj ib co viv ncaus lawv hais rau kuv hais tias, niam laus, koj lub npe hu li cas los yog koj nyob rau lub teb chaws twg no na yom. Ces cov kuv pom ces kuv twb teb rau nej lawm thiab, tab sis mas kuv kuj xav hais tias yog li ntawd ces hnub no kuv los qhia kuv tus kheej rau nej thiab no na yom. Es kuv lub npe ces hu ua Ntsuab xeem Vaj los yog niam Tswv Yeeb xeem Yaj nyob rau Fab Kis teb na. Es cov phooj ywg, kuv kuj qhia rau nej hais tias kuv kuj muaj ib tshooj YouTube channel thiab. Kuv lub npe ces hu ua Ntsuab xeem Vaj channel no na yom. Es yog cov nej tsis tau paub kuv los yog nej tsis tau caum kuv no ces xws li nyob rau hauv kuv tshooj no ces kuv kuj qhia ua zaub ua mov noj los yog ncig teb ncig chaw los yog kuv kuj qhia yam es kuv paub rau hauv no na yom. Es yog cov nej tsis tau los caum kuv no ces nej nyiam mus rau seem no thiab no ces nej ho pab los subscribe kuv los yog tsa taub teg los yog nyem lub tswb rau kuv thiab na. Es thaum kuv muaj zaj video tshiab tawm no ces nej thiaj li pom thiab no yom. Dab tsi thiab kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau cov es nej twb txhawb nqa kuv los lawm los yog nej twb los subscribe kuv lawm na. Es nej muaj dab tsi los nej kuj sau tau ntaub tau ntawv rau kuv, es kuv mam li los teb nej li qhov kuv teb tau no na yom. Es cov phooj ywg, lub caij no ces kuj muaj muaj mob kawg nkaus li thiab ces nyob rau lub teb chaws uas kuv nyob no ces muaj ib co lawv kuj so hauj lwm lawm, muaj ib co ces kuj tseem niaj hnub mus hauj lwm li qub thiab na. Es txawm zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es nej muaj dab tsi los nej kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv es kuv mam li teb nej na. Es kuv lus los ntsib nej hnub no ces muaj li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video na. Bye.